Run. Luki ke mana? Ka dieu. Salah atuh. Urang memotong jalan. Potong jalan? Iya. Terus saya ke mana? Tungguan Ki. Kemana nya? Aha, jalan tikus. Gaskeun. 2 hours later. Kemana sih ya? Dah, tebing. Kemana, ha? Urang mah boga jurus. Hayang ya budak ya. Urang di luhur mau ini kejar. Moal bisa. Marek lewat itu. Moal bisa. Aduh, anjir anjing murag deh. Aman. Aman, Bos. Anjay, sebatang kara. Bensin. Aya dong. Mantap. Anjing saya tadi nyeledi. Aduh anjing kasih saya di dia nih. Aduh anjing. Aduh anjir. Ya kan siap. Beunang oke mana? Aduh anjing. Aduh nyeri. Bye. Aduh. Anjir. Ulah kabur. Udah tapi ke ujung dunia ge. Aduh anjir. Jeung alat teu di. Kamana si omreng lila kitu aduh. Suku nyeri kieu deh. Kumaha euy? Jika nama aman di luhur, mau ketinggali, kusi omleng, kusi kabay. Siapa menikmati ya? Bye. Iya di luhur. Wih. Benang. Bonang atuh rokok ya. Lagi serap. Ade. Menta. Embung. Bisa mah ka luhur. Mau bisa sok ya jangkung kieu anjing. Awas ya emang mal benang ku saya ya. Jangkung mana? Anjing, eta rokok lah borak. Goblok sih bisa ngajangkungan kitu. Goblok sugan mah taraje. Anjing, kudu dicetok deui atuh turun mah. Saha deui turun. Aduh. Capena aduh barudak. Tapi rasa batang rokok lebih pas ya. Kemana ya? Ngas benang dok. Ngas barang cicing. Mana udur ke dia? Si Loki. Ngas si ka dia Ki. Ki ke dia. Aduh. Mana? Iya, kalau wihan. Iya deh. Ya, nya ngabarejaan. Ya teh rokok sabata. Kan kita teh atuh best friend suala wak wawek wew. Bestie boy. Bagi rata pinjem bensin ya. Bensin. Bensin mah. Kurang suna bensin. Bensin lagi. Mana? Di mana tuh ini kurang apa? Sedot sewang. Oke. Anjir. Sedot. Dibalik. Karena selalu lompatan. Celan. Sedot sewang, sedot sewang ya? Sedot sewang. Yalah, Jack. Hayo. Sedot. Dia ngena Salome, Cok. Kacek kurangnya sedot sewang. Matak nangeuna. Iya. Kan? Cicing. Sewang. Saya sedot sewang kan? Aing atuh. Tuh kan. Udah gede tuh. Udah nganyut ya. Ayo. Ya, simak.